Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Ingdeng Thong Kepra Ketom Karbi Lammet Ameipi Volongkom Aji Patu Aklamalong si Paman Pon bomlo Langpher constituency Arlo Volongkom Aji along Ingdeng Thong Kepra Ketom Karbi Lammet Amai Kapaman Pon Nipai Inkorapli Inkorapo Inkoratrok Lapen Inkoratrok si an Arkoya Chiklo Nipai Inkorapli Inkorapo Inkoratrok Lapen Inkoratrok si an apharman Karbi Lammet Ameipi Kapaman Pon Pinipen Nini Kechok Arani Kecheng Lapen Karbi Lammet Ameipi Alama Pangjarpo Karbi Lammet Amai Amaipu Kamsing Hanse Arideng Pen Pangjarpon Mai Along MLA Beda Sing Ingleng Chitongdut Lapen EM Madhuram Lekhe EM Surjarong Par Karbi Cultural Society Amaipu Chandra Singh Pro Lapen Kethe Kidingatum Chitongdut Bang Soapi Karlitang Atumaphan Chikimo Asai Karbi Lammet Amai Dun Maipu Ram Singh Phangchopen Chikimo Po Karbi Lammet Amai Along Ritin Penta Nang Chetong Dun Pen Karbi Lammet Amai Alir Alon Chipi Dun Rinti Nepi Alam Neching Honche Nampu Atipi En Ponsi Karbi Alam Ansosi Ang Song Kipon Thekche Phansi Chingki Chethan Chimumpo Volongkom Aji Pen Nang Khelo Berta Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel La
Arkoi nipai inkoi ra flipen inkoi ra pho ninkan surihinira inkoi ra pho nini apharman borlangso na koi tiso arong rong asaramai mesen pen ki pachun pon. Lakha inkoi ra pho Nilip constituency ke parlo borlangso na koi tiso arong nini apharman rong asaramai ke chengpen ki jut an mesen pen sai angdeng pachun pon lo. Ada porphai troksira achitim apor lama ingthur ponlo lapen porphai narkepra achitim alom chikimo saitami pachun ponlo lapen porphai serkepra achitim an bongkro arnam kipu lapen ke pathua sonsitami babthili ke ap phelu bisir kibu rong kim alun hei hei kachepate angdeng deng ponlo labang so sai pachun pondet penapi rat amai kangpu alunjir langming terang arong pen ing puponsi Nilip rong asaramai pu akhai sar raj teron alang lihin pensi mai chari ponlo lapen aluhi aman pen kachopapon lam aphu akhai sar thorom singkro krasisi kiri rongpi assistant video Nilip blog sar bidia teron rat asai klembang pu sar bapuram rongpi abarim chunbang akhai pi omphu tokbi pi penchenglok Nilip Havar Basapi Amai pen pinang an kethe kidingatum chetong dun pen mai RDP dunlo labangso amayalong ason lunkan kachepate rengma cultural Karbi cultural penchenglok pinang an lunsepi atum setami mai along RDP dun rintisi mesen mi etpen mai pachun ponlo tangte alang litum rong asara tumahin pen klardak alam thele arjuponik sina Nilip Chokiala pen nangkelo berta R1 Teron report Karbi Anglong News Channel. Topini ladak borlangso Havar nakoi tisu arong pathua klam malong nilitum Nilip Karbi rong saramai ningkana seka Ameipi patumi arkoi chiklo ni phaing korapli ani kang sammes nilitum cheng ponlo si patumi apor nilitum ladak borlangso Havar along Ameipi adonri stamen nilitum ing pupon lo so phi nilitum la Ameipi ke pedo jiadim la hong parlas na nilitum ing pupon lo la so phi nilitum kato we raratum pen chipachini seroi angku ngabang nilitum en pon pen milo so phi ajo baji proxy malom nilitum delegation meeting matangte nitum la ningkani siang bong ke claim ke dama mo activity samoka lam an ke claim ki chun tang la pen ki chun che la hai ka to we lam tan nitum chingki chan ponsi patowe abang ke nilitum me sen pe pichun ponong lo sipini abang ke rada Ameipi pusin nilitum hok pon lo bang sorni nilitum ka chop pon nilitum Karbi rong saramai amai phulo president ke hai dhormo teron fans nilitum chop pon lo alang lining ke me penang chetong don si nilitum amai mesen me et pen la pen video sere ato we tum han lam lun ki mi than tekang ning pathe tekang pa kero pe perfect lo lo poson tak se nilitum Nilip Hawarang bong satame adak jutang asong pen nilitum phulo asar teron sar nang chetong dun alang le fan takero pe perfect lo alang le tum pen jok nilitum ma hirchimene ki pidun video sere ka do we ining ne pathe dun pen nilitum bangso me ta pichun long pa melo pela bangso melong satami nilitum kachapapon Nilip social worker lo rat sai klembang pulo bida teron pencenglok ladak Nilip blog long assistant video ke hairong pisar lapen ke ongdung ladak Nilip Havar long rat sai klembang pu lapen jir project pietum song klem rapet korting jiratum pen nilitum chetong si pini ladak ongdung ladak pilaho na koi tisu arong arat lapen ke borlangso rong troksi arong arat lapen ke arutin pen ladang Nilip bangkang arutin arong asar theatum present secretary pen chenglok ladak kithe giding sarpi sarpu tum nang chetong dum si nilitum ongdung arat pen labang some met mesen pen nilitum alira lon pen peman polong pemelo amun kwan ba beji nilipu sap en kon man nilitum kacalakha bang pujong si lando bote rong la anarong pen chetong peson de lumati saban nilitum kacalakha teng leputang te ladak bang ke bang pharut trokan bak armu chetong ponlo lapen rong asara tum bang ke
almost 80% an bak arong asar chetong lo sening sampik lo iltum rong asar atum akemang tri pi pen na kaping kharateng nelitum rong rup kapeklar jiaphan la pen rong asar atum ta methangaman la pen jakong ka kachehang ateng pen nilitum arong tor program ta dam la pen tithan chimo man jai mek ni tum teng pon lo so teng pen council sor da men non nilitum phan lai hai akemang la pen itum kadiman la pen itum kachesong ateng ni deng si itum bisar kindara jakong ta chelong lo la pen itum rong asar ta man ta chelong pon bomlo la pen non kibang jelang ke kunasi petik pon la sondum non kapatik pon patuwe delegation on mai la onri tum kache than pon na teng bang ke la puson non ma jong thip la pugalilang sitame tarapung putapun taraji hawar aru ame tum pen kache sik chedang do pusi birtalong sitame confirmation alam bang galila kapetir galila sitame nitum ning thelo alang nitum la bangso alam bang deng pon pu pusi la pen yong se deng mon bulo dang te muning suri ni reng kora troka sengka na apharman bangke taraji hawar long se ni nitum mai pi pe man pon po na labang so me kichak phang na puson cancel pe na puson kerape ni dum nilitum rong saratum ke chipu parlam kalilo nilitum ke sakuri bakuri ke dota kali emethang unan chung chotoka chongda chotolo pen kelong hajra ke dun tangka hai hoi pen sinitum chorong pen sinitum bang some pichun lo do penangan ke thege ding tum social worker atum la pen ke where we sir atum nang itum phonang cherap dun ong eda seta penang asap sap ba to ning ke me pen itum ke chohang ka chuning ria teng penang cherap dun si la pen ke rong saratun ka bor ike san pen methang akhi adat chipe kon si ladak ki wang ye phanta mithang akhi pen si dakan wang lo la pen ki ladak chaka tum an setame alang litum akhiadat la pen mithang apor chi pedam si labang so me ka pichun je pan chi piduk pik pik lo la pen labang so me tame chun bon pe melo labang so me pen kabing long rat phan message dum ma message na nitum isi message ki pigang tung bang ke la puson lo nilitum nilip karbi rong asar me tum dode sang sepen nitum itum karbi akhai atum ta associating thunang ji paprang nang ji pu ta isiakimang thedung lo lapen ke ilitum nonama ke khai su posi ilitum ke khai ching honang ji lapen methang jutang jubar pan ansu sepang chunang ji lapen ke ilitum karbi atum bang ke phapi hu bakai khai posi ilitum bang ke toklang amo ta ansu sepa prang nang ji lapen ke ilitum rong rup kapeklar ji pan ansu se itum ning si kam claim si ilitum rong rup kapeklar ji pan itum karbiang longang kangalong arong saratum do anstami lapen rong amekar do anatum stami karbiara do anatum stami ilitum ning si do prang si itum karbia khai ansu se ka chingthur je pan ka prang je pan bangke ilitum ansu se cerap citu nang lang la pen chingri nang yelang kusi pini karbiang long arar tempan nili hin pen la pen tum nilip karbi rong sara hin pen chuneng ring tung lo tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu